vos genoux. Je demande justice. Entendez ma défense. Vengez-moi d'une mort. Qui punit l'insolence. Rodrigue, sire. A fait un coup d'homme de bien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Une vengeance juste et sans peur du supplice. Levez-vous, Lénio, et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir. D'une égale douleur, je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après, ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles, ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles, ce sang qui tout sorti fume encore de courroux, de ne pas être versé pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards n'osait verser la guerre, Rodrigue, en votre cour, vient d'en couvrir la terre et pour son coup d'essai, son indigne attentat d'un si ferme soutien a privé votre état de vos meilleurs soldats, abattu l'assurance et de vos ennemis relevé l'espérance. J'ai couru sur le lieu sans force et sans couleur. Je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur, sire. La voix me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui ton roi te veut servir de père au lieu de lui. Sire, de trop d'honneur, ma misère est suivie. Je vous l'ai déjà dit, je l'ai trouvé sans vie. Il ne me parla point. Mais, pour mieux m'émouvoir, son sang sur la poussière écrivait mon devoir, ou plutôt sa valeur en cet état réduite, me parlait par sa plaie et hâtait ma poursuite. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche, elle empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus malheureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité, qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir éteint s'il n'est vengé l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort. J'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang. Vengez-la par une autre. Et le sang, par le sang, immolé non à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolé, dis-je, sire, en bien de tout l'État, tout ce qu'on orgueille à si haut attentat. Don Diego, répondez. Qu'on est digne d'envie lorsqu'en perdant la force, on perd aussi la vie. Sire, et que l'âge apporte aux hommes généreux, au bout de leur carrière, un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi que, jadis, partout, a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux, le comte en votre cour l'a fait.
presque à vos yeux. Jaloux de votre choix et fier de l'avantage que lui donnait sur moi la puissance de l'âge. Sire, ainsi, ses cheveux blanchis sous le harnois se sent pour vous servir prodiguer tant de poids. Ce bras, jadis l'effroi d'une armée ennemie, descendait au tombeau, tout chargé d'infamie, si je n'eusse produit un fils digne de moi. Digne de son pays et digne de son roi. Il m'a prêté sa main. Il a tué le comte. Il m'a rendu l'honneur. Il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Qu'on nomme crime ou non, ce qui fait nos débats, sire, j'en suis la tête. Il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait si je l'eusse pu faire. Il me l'est donc ce chef que les ans vont ravir et conserver pour vous le bras qui peut servir. Tout dépend de mon sens satisfait de Chimène. Je n'y résiste point, je consens à ma peine. Et, loin de murmurer d'un rigoureux décret, mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. L'affaire est d'importance. Et, bien considérée, mérite en plein conseil d'être délibéré dans le sens. Je remettais Chimène dans sa maison, Don Diego à ma tour et sa foi pour prison. Qu'on me cherche son fils, je vous ferai justice. Il est juste, grand roi, que meurtrier périsse. Prends du repos, ma fille, et calme tes douleurs. M'ordonner du repos, c'est croître mes malheurs.